Iberekenndu ka umur si nggedang. Iberekenndu ka umur si nggedang, penambah-nambahmu labo kap kurang. Tiap-tiap wari berekenndu gegeh, bas ngaturken jabu, berekenndu pemeteh, terima kita muji gelar Tuhanta. Alu ukur tutus, puji haleluya. Iberekenndu umur si sabar, lias atendu tetap memadeh. Kerina cukup hidup si perlu bangku, si nitutupkenndu. La banci seh kita Saitun ipasu-pasu Dibata. Uga maka banci e sinanami? Tentu siidah uga Tuhan pengenalna kita lalap. La kita kemalun, la juru, la tugul bas kegeluhen enda. Jadi pasu-pasu e siakap tertunda denga ibahan Tuhan. Tetap ukurta, i bas paksana ibereken Tuhan bangku ate. Nah, kami ngerbanta kita semangat hidup. Ya, selamat wari Minggu lebe man banta kerina. Bujur, jadi kita lebe sikataken bujur man Tuhan Dibata. Bas kesempatan si iberekenNa pulung denga kita i gereja enda, kami kataken kami bujur man banta kerina si ngasup denga nimai acara enda. Oke. Maka situhuna i bas wari enda rikutken kalender gerejata, telu ulang tahun si oratna si rayaken kita. Si pemena e me sehna Berita Si Meriah ku kalak Karo 133 tahun. Si peduaken ulang tahun KKR-ta 133 tahun. E maka si peteluken ulang tahun Saitun, em situhuna umurna secara umur manusia, tapi secara umur kategori em si muda. 8 tahun, banci katai kelas 1 SD denga, umpamana sekolah dah. Oke. Kelas 1 SD denga. Maka ninta lebe selamat ulang tahun man orang tuanta si kerina. Ras kita katakan, selamat ulang tahun, ninta sada, dua, telu. Selamat ulang tahun. KKR-ta, bage pe guru KKR, si mungkin kari irayaken i bas Kubat itu, salam kami, selamat ulang tahun man anak-anak KKR, maju terus KKR-ta, semangat i bas kerina pengurus bage pe guru-guru KKR i bas melayani KKR-ta. Jadi kami mulihi man kam orang tua kami saya terus pengurus. Selamat ulang tahun, sehat-sehat kami kerina pengurus, semangat i bas pelayananndu. Bage pe orang tua kami saya itu sehat mejuah-juah kerina, panjang umur, malem ate kami banci dengan natap kami kerina. Bujur ras selamat ulang tahun. Ya, selamat wari Minggu man banta kerina. Baik, masyarakat Kurial Mamre nari ucapken selamat ulang tahun man bandu lansia kami. Saya itu. Sehat-sehat kam kerina, sada arindu. Meriah. Akap kami kerina si nguda denga ngenca. Kami pe terjeng-jeng sing rana bujur. Pertama-tama lebe, nilai senada bujur man Tuhan, masuk denga kita nimai guna i bas merayaken ulang tahun si enda. Jenda kami i bas Klaster Moria nari ngucapken man bandu kerina orang tua kekelengen kami, maka selamat nin kami man bandu, sehat mejuah-juah kam, tambah-tambah kemalemen atendu i bas umurndu enggo tua. Sebab adi idah kami kam, malem kal ate kami kerina, terlebih-lebih kami Moria ningen i bas minggu enda ndai rayaken kami tema kami i bas Moria e me uga erbahan ate orang tua malem. Jadi bas wari si sendah, ami la gia landai iban kami secara pribadi man kam orang tua kami i bas ngerayaken ulang tahun si enda, tapi bahan kami persada arih kami Moria kerina erbahan sada kue enda i bas Moria nari, makana kemalemen ate kami ngenen kam kerina orang tua kami. Makana sehat kam kerina, rajin kam kerina perpulungen ras ku gereja, adi idah kami kam bage arah lebe kam kera-kundul, malem kal ate kami. Tapi hanya sebagian kitik nca kami ngasup de nimai i bas ulang tahun enda, ula kitik ukurndu. Enda erkiteken kesibuken kami kera anakndu. Erkiteken melala kal kesibuken kami ras kegiatan-kegiatan i bas gereja pe melala. E maka la kami kerina ngasup nimai i bas merayaken hari ulang tahun enda. Kuteh nge morah atendu kerina, nterem kal nindai pasti meriah bage atendu. Tapi la uga keriahen i bas merayaken hari ulang tahun i bas wari si sendah, maka Tuhan si masu-masu kam kerina, sehat mejuah-juah kam, malem atendu i bas umurndu si enggo metua. Kami pe bas Moria Runggun nari bage ngenca melasken kata, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur, bas kesempatan enda, beriken kesempatan man kami mewakili KKR. Jadi, jenda bagi kata ketua kita ndai memang radu ras KKR ulang tahun, tapi kari irayaken kami ras anak-anak kami, anak-anak KKR. Jadi, jenda kataken kami selamat ulang tahun man kam Saitun. Banci kataken enggo nguda denga, tapi senina enggo metua bage. Jadi, tambah-tambah kinimalemen ate i bas kam kerina, tambah panjang umur, bage pe tetap kam semangat i bas perpulungenndu Saitun. Janah ajarindu kami tetap khususna kempundu lah ningen kami KKR, gelahna i ja ka kami pagi banci ras kita ngerayakenca, tambah-tambah ka kiniulian ukurta kerina. Jadi enda me kata bas kami nari KKR, sekali nari selamat ulang tahun man kam kerina Saitun, panjang umur, sehat selalu. Bujur, kami mewakili anak-anak Kota nari, ngatakenca selamat ulang tahun man bandu kerina orang tua kami Saitun, panjang sehat umurndu kerina, semangat si luar biasa si ibereken Tuhan man bandu. Bage pe tetap kami iajar-ajari anak-anak Permata. Ngidah-ngidah kam kerina pe kami enggo senang. bas pepulungndu si nterem. Terlebih pe enggo reh Pertua Emeritus Guru Permata SPH, je nuriken kisah hidupna, sukar si dukana, semangatna si luar biasa. Jadi, man kam kerina orang tua kami, Saitun, kam me jadi pengguruken kami bas generasi berikutna. Jadi, ula kam isap ngajari kami anak-anakndu Permata. Bapa kami Permata, ya. Ini bisa ke atas. Jadi, harus sihormati orang tuanta, Saitun, karena kelakena pe tetap semangat bagi ia, tetap semangat. Pas-pasen Dibata kerina bas kegeluhenna. Kami pe enam, anak Permata, mari bujur. Sikataken man Tuhan, teken wari enda banci ka kita ras pulung bas gereja enda. Terlebih bujur kataken kami man bandu PPMR, i bas ngaturken ulang tahun Saitun, umurna si 8 tahun. Jadi sitik sue ras kata Permata ndai, memang lebih nai aku sharing ku PA Permata. Nah, jadi bagi ka tu gereja enda, harus ka dalani kita. Jadi, enggo lebih mbue kuturiken pengalaman-pengalaman suka duka sebagai nggeluh seh ku bas Saitun. Jadi, kepeken kami Saitun seminar sehari hari Kamis tanggal 15 Sukamakmur. Nah, tanggal 13. Nah, jadi pasna kena ulang tahun enda, e me tanggal 15 bulan 4 tahun 2015. Jadi diberhitung kita, enggo pas 8 tahun umur lansia ndai, kata Saitun. Jadi, mekatep kita erbelas Saitun lansia, enda labo salah situhuna, labo bage ka salah. Sebab nai kal tangtangna icanangken enda lansia, gelarna Saitun enda. Jadi, bas seminar ndai, lit je ibereken bahan man kami kerina peserta, siapakah Saitun? Enda je ibahanna, siapakah Saitun? Saitun adalah bapak, ibu, warga gereja si berumur 60 tahun. Nah, udah. Em si gelari Saitun. Adi murena nina Mahanaim. Nah, Mahanaim ndai la tangkel, manikan gelar enda la ia tangkel. Labo si darami sebab musebab, tapi la tangkel Mahanaim ndai. E maka rukur ka tua-tua, tua-tua si rukur e ya, udah dekat sebenarnya. Tua-tua rukur, ganti ka gelarna nina. E maka genduari Saitun. E maka Saitun enda labo Zaitun, ula bagi salah tulis kam. Saitun, S, labo huruf Z. Saitun. E maka tersulantir usur babahta ngatakenca lansia. Tersulantir babahta Saitun. Mahanaim ndai lo sekai bas sejarah e. Tapi bage idah perdalinenna. Jadi, bagenda, lit perubahan-perubahan nina Pandita Jenny sangana. Ulanai kal belaskendu, Saitun kami, aku enggo metua nindu, ula belasken ini. Tapi kai belasken? Umurku enggo meganjang bereken Dibata nindu nina. Iya. Ula katakenndu, kami enggo metua. Adi enggo metua nina enda, enggo maradian nina. Enggo maradian. Emang kalau naik belasken, kami enggo metua nindu. Tapi belaskenlah, enggo meganjang umur kami bereken Dibata. Nindu kerina Saitun nina. Ini perubahan. Jenari si peduaken, adi umur 60 tahun nina, enda Saitun muda nina. Saitun muda. Adi enggo 60 tahun lewat, 70 tahun, 80, enda Saitun dewasa. E maka Saitun 80 tahun terus ku datas, enda kataken Saitun ceria, nina. Jadi, gelah ceria kita rusur, tadingken kalak kita ceria ita. E bage maksudna, kalau jadi sitik je, mis ka menang agenda, kita rana bermenang. Jadi bagenda, himbauan-himbauan si aloken kami bas seminar sehari ndai, maka enggo sumpah keberkatan dari Dibata, KKR, Permata, Moria, Mamre, Saitun. Enggo serupa mergata, ula bage kadu, la merga Saitun enda. Enggo serupa mergata, enggo kategori kerina. E maka ula nanti sepandang-pandangan kal, tapi kita siajar-ajar. Serupa mergata. Engkai kari maka beda-beda kenndu rusur bas perasaanndu? Saitun serupa mergana bas gereja. Bage pe runggun enda, ula kari bedakenna KKR, Permata, Moria, Mamre, Saitun, sama hak nina. Bage ia. Ula kari, enggo dua-dua, enggo tawa, enggo kuning, ati jadi berke ia. Jadi isin bosan e maka man banta Saitun tadi. Perlu kami si sikap-sikap kebersihan tadi, lalu kari enggo kuning, bosan buru ni. Enggo cuma terus jadi na, buat kaki tugus-tugusan nama aku kita ini. Bagi kami misalnya. Penyemangat man banta Saitun kerina. Laman kaya si aturen, si beluah kerina. Ika si Merim, si Merim ndai bo si muda-muda, si Merim ndai bo anak perana, si Merim ndai bo tua-tua. Mari, pilih. Ola kaki bo si muda-muda buat doni muda Saitun. Ola ka buat tu romana bo Permata. Bo Saitun kalak si tua. Jadi begini, adi kita angkat pikiran lebak ke dunia, kan memang gue ini adalah si menturin gitu, tapi bagaimana itu si tua setan. Kami Saitun kerina, pandang me umur kami, adi bage kal perbahanen dulu man kami tiap tahunna. Pandang umur kami, nakku. Pandang umur kami, man runggun gereja, ingetndu kami rusur tua-tuandu. Malem ate kam. Nah, pandang umur tadi, tak? Oh, pandang umur tadi, Dibata. Aku pe meriah ukurku. Teridah kami beluh pengurus bas Saitun enda, man bandu runggun kami. Uga kami pengurus, mesinggak ni Saitun kerina. Lebih sikulken kami. Asa si Jerry, seragam terpagi, rende terpagi kami. Wis ka seragam. Jadi seragam. Dewa lari, jadi seragam. Lo dari, sada ngeri kami. Bage kami Saitun enda. Berkat gauh-gauh kita bage, lampas kami reh kerina. Ini motor. Lepas seteka, sepatu. Lepas. Jadi bage tandana kami Saitun 8 tahun kami muda denga kal kami kepeken itu, bas umur kategori enda. Muda kal kami. Malem kita ringan kita. Muda uang kita terima. Mana kan? Muda ini bas Tuhan kategori enda. Jadi bage, mejuah-juah kita kerina. Man bandu pe anak kami kerina. Bujur kami, Mamre, Moria, Permata, KKR, si enggo nidapken enda kita enda, kue enda. Bujur Dibata si mulih, mejuah-juah akap kerina, gelah adi izinken Tuhan, tetap akap Saitun kerina. Bujur. Bujur.